Okey Kak, ini kita nak bercerita pasal The Kebaya. Ya. The Kebaya ni apa, orang kata kebaya ni satu benda yang keramat lah kan, kebaya. Dan you dapat merasai pengalaman tu selama 7 tahun. Yes. So the experience selama 7 tahun memakai kebaya tu, sesuatu yang membanggakan ataupun sesuatu yang you boleh letak dalam hidup you, okay, ini sesuatu yang manis dalam hidup I, pakai kebaya tu. Itu pastinya sesuatu personal pengalaman yang sangat manis. Walaupun kita ada beribu-ribu cabin crew. Ya, sejak Malaysia Airlines mulakan penerbangan, tentu sekali sebelum-sebelumnya kan, dan kita adalah insan-insan terpilih yang dapat don the uniform, kan, dan semua bangsa kelihatan sangat manis berkebaya. Yes. Sangat cantik, ya. Dan macam saya cakap, untuk pakaian pramugara, di mana ada batik, ada songket kan. Sekarang dah tak ada. Flapnya, wow. Dia sangat melambangkan prestige, ya, tentang manusia yang moden, beradab dan ada budaya, tetapi masih bergerak dalam teras zaman. Dari segi itulah, kan, dan itu image yang kita bawa di mata dunia. Dan Malaysia Airlines pernah menjadi antara airlines paling tinggi reputasinya di mata dunia, kan. Betul. Sama ada daripada service cabin crew, kecekapan dan ketangkasan dari segi kapten dan pilotnya mengendali. Betul. Actually kan, airline seperti Qatar, Etihad, yang melatih mereka ialah daripada bekas-bekas pramugara-pramugari di Malaysia Airlines. Actually orang tak tahu. Orang tak tahu. Dan saya ingat pada satu ketika kita pernah ada pertukaran kru. Yes. Di mana Virgin Air, kan, ada kru Virgin Air akan fly dengan MAS, ada MAS. Dia pun belajar daripada kita, kan. Dia belajar daripada kita, kan. So ada pertukaran begitu, kan, yang itu menarik. Ya, dan mereka tetap dengan uniform dia, dan dia macam training lah dengan Malaysia Airlines. Okay, since you petik benda tu, so prosedur dia ialah this Virgin Air crew, dia masuk dekat mana? Dia base dekat mana? Di Malaysia. Dia base dekat Malaysia? Yes. Dia pergi flight apa? Dia flight, kalau kita flight international, dia international. Dia ikut flight international. Bukan narrow body, bukan domestic. Dia bekerja ataupun dia belajar sambil bekerja? Belajar sambil bekerja. Virgin Atlantic? Yes, waktu itu. Waktu itu. And so then, experience you pernah mengajar diorang atau ada pernah? Waktu itu kita sebagai colleagues lah. Colleagues lah. Tetapi yang mengajar mereka, of course, IFS lah. Chief, and paling-paling pun steward. Tu satu pengalaman yang tak ada pada saya sebenarnya. So seronok juga, kan. Seronok. Diorang sebenarnya American lah. American. Ya. Okay. Ya. You ada lagi contact ke apa American? Tak ada lah. Tak ada. Tapi still masih bekerja diorang lah. Ya. Okay. So that was fun. That was experience. And then dia seolah-olah macam zaman sekolah kan ada pertukaran pelajar. Betul. Kan dia begitu. Betul. Itu ramai orang tak tahu sebenarnya tu. Malaysia Airlines pernah ada Virgin Atlantic crew. Yes. And then antara perkara yang saya suka adalah bila kita buat flight Taipei LA. Okay. Dan kita akan stop over di Taipei few nights. Lepas tu kan kita akan flight daripada Taipei ke Los Angeles, right? Okay. So ada aircraft yang krunya paxing, kan, maknanya kita in uniform. Ada yang in uniform ataupun ada yang dalam orang kata kan common people wear lah, tapi dia kena, kita kan ada dress code. Kita ada macam kalau lelaki dia kena pakai full breasted jacket, perempuan dia kena look presentable dan sebagainya. Kita tak boleh pakai sembarangan. Dan kita ada standard dress code tu. Jadi ada yang kru yang travel as passengers,
and then ada kru yang travel as uniform tetapi tidak bekerja, tetapi as passengers kerana mereka ditugaskan untuk take over another aircraft immediately. Okay, tetapi yang saya paling suka adalah bila kita travel as passengers tetapi tidak memakai uniform, pakai baju biasa but look good, satu set as per company standard lah, walaupun pakai baju biasa. Standard, 18 people, 18 crew, dan kita sampai Taipei, kita relax dulu 3-4 hari lepas tu baru kita pergi ke Los Angeles. Passing, orang panggil passing lah kan. Passenger. And at one time kita adalah first set of crew yang waktu tu flight ke not Zurich, not Europe. Bukan, Canada, Auckland. Bukan, Montreal. Auckland. Auckland New Zealand tak? New Zealand. First Auckland. set, Auckland. First aircraft pergi ke Auckland. So kita orang the first 18 crew yang sampai kat sana waktu tu 14 hari. Inaugural flight to Auckland lah. 14 hari. Night stop 14 hari in Auckland. So itu memang honeymoon punya flight tu. Yes. So 14 hari meter gaji banyak kan. Meter jalan 14 hari non-stop mesti gaji banyak. And we were the first set yang set our foot into the new destination in Auckland at that time. 10 hours plus 11 hours. Flight. And waktu tu memang winter lah. 747 500 series. Our first flight. Kan bila MAS kan, bila dia ada new route kan, dia akan buat announcement. Ada water cannon tak sampai, ingat? Tak ada. Tak ada pula. Tak ada. Biasa normally sekarang mungkin sekarang first inaugural flight je mesti ada water cannon sampai je. Water cannon tak ada. Tak ada. Tapi dia umum sajalah. Dia umum lah. And we were the first set of crew lah. So that was really something juga tu. Sesuatu yang experience yang best yang bagus juga tu. Okay. Anyway, alright, kita akan bercerita pasal kita ada berapa minit lagi? Kita ada 9 minit lagi Kak untuk this session. Sikit lah Kak, ini dia pasal night stop station. Apa yang you buat during night stop yang macam 14 hari tu kan? Apa yang you buat selalunya dengan cabin crew? Selalunya budaya cabin crew ni dulu tak ada Instagram, tak ada apa. Selalu, hello kau buat apa? Jom masak bilik. Ada tak lepak, chill ke, macam party ke, apa macam ada tak? Kau you jenis yang tak berparti ataupun you menyisihkan diri? Tak mampulah nak menyisihkan diri kan. Tak mampu sebab kan. Kita 18 orang okay. kan. And then kita kena jaga each other if anything were to happen. Betul. Because kita punya crew adalah kita punya a standard family. Yes. Kan. Jadi of course temanya adalah masak lah. Kan. So ada crew lounge masak lah kan. And then bawa macam, makanan tak? Bawa lah. Kita ada chiller masing-masing. Tapau lah. Asam pedas ke, kari ke, ayam ke, whatever. Inilah yang saya rindu sebenarnya Kak. Kerang-kerang yang cold kan, kita kan coolkan dia dulu kan. Masuk freezer terus. Masuk freezer. Beli tapau masuk freezer. So jadi kalau 18 orang, macam-macam lauk ada. Macam-macam lauk ada. Tak semestinya semua 18 yang bawa. Yes. Macam chief, IFS, semua dia orang tak bawa lah. Kalau dia bawa pun dia tak cakap. Dia masuk sama dia lah. Kan? Tapi kita, especially economy crew kan, kita ada zone A, B, C, D, E. Sampai belakang. F kan? Sampai F is it? E. Sampai E, sorry. F, aircraft apa? F, 380 ada. Okay, 380. So, especially economy crew, kita macam-macam lauk ada. So 14 hari tu confirm cukup. Not a dull day lah kan. Ada times kita akan pergi, of course kalau kita travel, you mesti berjalan. Kalau you tak berjalan, tak luas lah pemandangan. Yes, buat apa you join cabin crew? Buat apa you join cabin crew kalau you tidak melawat kan, tidak berjalan dan tidak menyimpan gambar-gambar untuk memory kan. Yes. So of course kita pergi ke tempat-tempat menarik, especially macam dekat Jerman kan. Dia orang terkenal dengan dia punya churches kan. Dia punya old buildings kan. Cathedral and all that. So it's just the travel untuk
orang kata melihat bangunan-bangunan lama, because ini adalah unsur-unsur sejarah mereka, kan, dan bukan semua churches tu masih diguna sebagai church, tetapi dah jadi macam pusat pelancongan untuk kita melawat, kan. Macam bila kita pergi Vienna, you know, kan, dia ada istana dan sebagainya, kan, dan dia dah jadi macam tourist spot. So of course you keluar dan berjalan. Kalau kita pergi Paris, dia sebuah kota yang sangat terkenal dengan gedung minyak wangi, apa yang ada di sana yang dah keluar tak keluar lagi di Malaysia, kan. Jadi kita antara orang yang pertama yang membeli. Dan croissant dia sedap Paris. Sangat, kan. So bila kita ke Jepun, and then the kinds of food yang kita keluar, so every country that we visited because of work at the same time, kita akan keluar dan kita akan melancong dan kita travel, kan, untuk meluaskan pemandangan, untuk pengalaman hidup lah. Jadi kalau kita duduk kat bilik hotel, jadi kata orang tempurung, tak payah join cabin crew lah. Tak payah fly, kan. Okey, bercakap pasal meluas pemandangan. So saya nak tanya apa kaitan apa yang kakak lalui, apa yang kakak experience, akak dapat daripada pengalaman sebagai seorang cabin crew tu, akak gunakan untuk pekerjaan selepas kakak keluar daripada cabin crew. Adakah ia membantu ataupun tidak membantu langsung dari segi your interpersonal skill, communication you dengan other peoples, ataupun you punya confidence level, atau macam mana? Adakah ianya membawa satu perubahan besar pada diri you selepas you travel banyak, kan? Orang kata luas pengalaman, kan? So kita nak tanya yang itu selepas kita berhenti sekejap. Selepas ini. Alright, kembali ke podcast Borak Dalam Geli. Okey, Kak. Persoalan dia, selepas you dah travel, you dah berjalan merata dunia, pengalaman you dah banyak kutip dari pelbagai negara, dan then you berhenti. Sebelum itu, kenapa you berhenti, Kak? Okey. Kita kena sentuh satu masa. Okey, sentuh. Silakan. Di mana waktu itu kita ada domestic crew. Okay. And then kita ada after certain years, setahun, 2 tahun, tengok availability untuk kita fly ke international wide body kita panggil, kan. Then how the domestic flight jadi leading crew is that dia harus mempunyai pengalaman di 737, aircraft yang ada di 737. Lepas tu of course kita ada safety courses dan sebagainya, dan kita naik wide body, berpengalaman di wide body, turun balik jadi leading, right? Okay. Then at one time ada berlakunya di mana tiba-tiba ada wide body conversion crew. Okay. Waktu itu Malaysia Airlines System ambil satu keputusan untuk ada satu batch atau 2 batch, tiba-tiba dia masuk Malaysia Airlines, dia terus naik international route. Okay. Itu berlaku masa zaman saya. Alright. Okay. Zaman saya juga, masa kita buat 3 bulan training class di training school, start daripada Kelana Jaya dan later on tahun-tahun start di Subang Airport, kan. Tahun-tahun seterusnya bila diorang buka training center di Kelana Jaya, baru kita training di sana untuk safety SCP, kan. Tetapi waktu itu tidak ada direct conversion, maknanya crew, kan. Tetapi sesiapa yang masuk MAS ketika itu, you terus jadi permanent crew. Tidak ada contract crew. Waktu itu you terus jadi permanent crew. Contract crew tu happens dalam tahun keempat saya baru start contract. Maknanya diorang kalau berlaku apa-apa, the first to go adalah the contract crew, not the permanent crew. Okay. And then dan permanent crew pun they can stay, then of course the first to go ada newest to go, not the most seniors to go. Okay. Dan Malaysia Airlines adalah satu airlines yang mempunyai union.
Okay. Remember, kita Alright. ada union, which was good. Yes. For a company, perlu ada union. Dan waktu itu adanya, bila direct conversion, ada 1-2 batch kalau tak salah saya, masa tu straight away pergi ke international body, sedangkan ramai kru di narrow body, domestic flight menunggu peluang untuk naik ke international flight, tetapi tiba-tiba ada Yang lain baru ni masuk. pengambilan terus pergi ke international. Waktu tu ramai yang very upset. Sangat upset. Dan satu kali masa tu je lah yang Malaysia Airlines melaksanakan proses yang sebegitu, dan lepas tu diorang tak buat lagi sebab bahagian daripada domestic flight. Senior-senior ni terasa lah. Of course. Dan mereka tak dapat naik kan, dan benda tu hold back diorang untuk setahun 2 lagi kan. Tetapi saya dapat serve domestic selama 3 tahun dan international selama 4 tahun. Dan kemudian tu saya dah travel, dah jumpa my best friend Mazarita Mazlan. Dapat jumpa juga. Dapat jumpa beberapa kali di Los Angeles. Tujuan untuk menyertai pramugari tu dah capai lah. Dah capai. Dah berpuas hati. Tengok live dia okey, baik, dan kita memang tak dapatlah buka pusat taman tema Dolphin tu kan. Masa tu nak sangat, tapi manalah kita tahu kos Yelah, kita budak-budak. Seekor dolphin nak bela pun berapa kos ni kan. Okay. So berangan yang mula-mula kita kerja di taman tema itu melatih melatih dan kita akan berenang dengan dolphin tu. Macam tu, boleh tak budak-budak. Lepas tu tapi it's nice to know that kita kuat berangan. You know, that angan-angan kita tinggi kan. Dan pada saya itu manis lah. Being teenagers at that time, masa zaman sekolah, manis. And then upon seeing my friend, best friend Mazarita, dia datang di Chicago, her life was good. So all was good lah. Kan? Dah capai semua. Dah capai. Dan pada saya dah 7 tahun saya fly, so dah buka KLIA 1, dan saya rasa macam agak jauh KLIA ni. Sepang perginya. Duduk KL ni kan. And then waktu tu transportation a bit chaos. Waktu tu kan perkhidmatan transport agak kekecohan sedikit dari segi penyelenggaraan sebab kita kan selalu van akan pick up dan terus pergi airport. Sekarang ni ada yang kena datang sendiri ke terminal pick up center, daripada situ baru ke KLIA 1. So agak susah pada you. So pada saya macam dah tak style. Dah tak style. Okay. Alright, tak style lagi lah. Macam what? Kan, by the time aku masuk aircraft, dah basah ketiak. Macam damn. Especially kalau flight London kan 12 jam. Berapa lama pula nak mengarung tu kan. Saya faham macam mana kita boleh sangat slim masa kita fly. Sebab kan, saya selalu kalau international flight, saya memang tak boleh tidur, Zarul. Saya ada masalah tidur. So, kalau campur dengan 12 jam flight, campur you bersiap, campur you pergi transport apa semua, berkat 18 jam juga tak tidur. Begitu kan, begitu. Jadi katalah dalam aircraft kan, kita flight 12 jam, kita ada 3 jam of sleeping hours, which saya takkan tidur. Saya akan berada di galley atau di kalangan passenger lah. Jadi siapa yang boleh ambil lah saya punya sleeping hours, just take it lah, you know. So you turun naik, tahu-tahu you sampai London you. Yelah. Kan? Dan saya sangat walking to London. Ya, dan saya sangat suka. Kita kan akan ada serve breakfast kan sebelum kita sampai London. Dia akan ada satu meal time kan, breakfast. Then you know by the time dah habis, you serve passengers, and then you simpan everything, simpan dekat galley, everything lock, and then kita terus duduk untuk landing kan. Itu maknanya tu dah nak dekat sampai lah London tu kan. Saya memang tunggu time tu je. Untuk? Kalau flight ke London ke atau pergi mana-mana negara kan, saya tunggu time itu untuk landing saja. So you know sebenarnya dalam satu hari you berjalan dalam aircraft tu 12 jam, 14 jam. Betul. Okay, that's how you stay slim and fit, you know, kan.
Betul, you bergerak berjalan je. Betul. Kalau I pernah dulu ada Apple Watch. My wife sekarang dia pakai Apple Watch. Kalau dia bekerja, dia akan pakai benda tu. Dia punya calories, dia punya step tu tak payah banyak gila. Kalau dia buat flight jauh-jauh kan, memang itself you dah exercise dah. Yeah, exercise. Dia berjalan. Yeah. And then bila saya berhenti daripada MAS, arwah mak bapak saya memang sangat angry lah. Sebab kita kan dari segi medical semua all paid for. Yes. Mana-mana country kita pergi, kalau kita fall sick kan, everything all paid for. Kita just tunjuk kita punya IDs and then kita well covered. Kan, even you pergi dentist and everything, semua all paid for. All insured wherever you go, any parts of the world kan. So you know your ID is very valuable. Betul. Kan, sebab you adalah aset negara, walaupun orang kata but kita tahu duta value kecil. kita. Duta kecil. Sebab itu going back to bila pergi untuk interview temu duga kan, saya ingat lagi dekat paper dia tulis temu duga. Pramugari Malaysia Airlines System, dia itu saja nampak gah. Ya. Sebab tu saya cakap, kadang-kadang waktu tu saya rasa macam aku ni dekat pertandingan Ratu Cantik ke ataupun dia ada macam-macam emosi kan, sebab dia mencari duta kecil untuk dibawa terbang memperkenalkan negara. Dengan perasaan sebegitu, dengan perasaan yang sebegitu, adakah berat untuk you melepaskan jawatan itu ketika itu? Berat, tetapi hidup harus diteruskan untuk pengalaman yang seterusnya. Because your life is journey. Jadi saya harus you puas hati dengan 7 years in the airline. Ya, tetapi waktu itu saya punya, kan kita ada instructor kita kan. Saya dipanggil oleh instructor sebab dia tanya kenapa nak berhenti sebab waktu itu dah tiba masanya untuk saya diangkat untuk menjadi pangkat leading. Naik pangkat untuk jadi leading. Kan. Tapi saya cakap saya harus pergi sebab saya dah serve 7 years. It is good, and let me go dengan perasaan yang besar terhadap penerbangan Malaysia. You know, and then I have to proceed. Sebab you berhenti dengan flying colours lah for you. Yes. You rasa macam tu? Yes, saya rasa macam tu. Sebab you tak ada report, you tak ada masalah, tak ada buat hal, tak ada. Tak ada. Bagus. Tak ada. Dan macam saya cakap lah, cengkering flight is always cengkering flight was always satu dugaan in your heart. Kan, maksudnya macam siapa dapat cengkering flight, siapa nak tukar dengan aku. Baguslah, you cengkering. Setengah orang tak suka madras. Saya buat. Saya buat because you see Zarul, the experience of having different kinds of passengers lah. Kan, macam Madras punya flight macam gini, flight pergi Jeddah macam ni, flight pergi Cengkering macam ni, Beijing macam ni, Taipei macam ni, pergi United Kingdom macam ni, Australian flight macam ni, United States macam ni, Arab lagi perangai macam-macam perangai manusia. Macam-macam perangai manusia. Of course lah, dia ada berbagai-bagai bangsa dalam satu penerbangan. Maksudnya berbagai-bagai nationalities. Tetapi the most nationals is gonna fly with you on that particular route. Betul? Jadi di situlah kita berpeluang untuk melihat berbagai ragam manusia. Jadi bila Zarul tanya saya, of course saya harus berhenti pada satu titik yang di mana ia memberikan saya sumbangan besar dalam diri saya, untuk berhenti pada ketika ia sedang manis. Sebab dah nampak peluang di luar. Peluang sudah ada di luar ataupun saya tak ada belum? Kontak. Tak ada lagi. Saya berhenti tanpa ada job. Saya berhenti waktu tu, memang bukanlah macam you dah pergi audition, you dah dapat job, dah dapat buat filem, tak ada. Filem tak. Okay. Saya memang ambil risiko untuk juga ya. Go for it. Because masa kecil-kecil saya tengok wayang dekat panggung wayang, bila image tu keluar di visual tu, saya rasa macam suka. Macam mana nak masuk. Kan. Jadi pada saya, di mana kenangan manis terbang itu tengah nice, kan, I have to live when it's good, because my next journey has got to be good.
Yes. Saya tidak memilih untuk berhenti bila your life macam tak sedap dah kat sini belah. Macam tu. Dia tak suka macam tu kan? Tak. Sebab apa? Your next journey has got to be very positive. So you berhenti pada tahap yang sangat manis. Dia bukan macam your life downgrade dari segi motivasi diri ataupun personal you tengah tak seronok, down, you berhenti untuk you escalate. No, doesn't happen life like that kan. Jadi dia kena berhenti pada titik point dia tengah manis untuk your next titik untuk naik. Tetapi haruslah you bermula dari bawah dari segi pengalaman itu. Sebab tu saya memilih daripada titik kosong, maknanya tidak ada kenalan, tidak ada job dan sebagainya, kerana it helps you to be humble. Ya. Adakah humble tu daripada pembawakan cabin crew ataupun you memang dah? Satu memang kita cara pembesaran kita dengan ibu bapa kita sudah ada. And I was very fortunate because I was brought up in a very loving home. Mak bapak saya very hopeless romantic couples, especially my father tu hopeless romantic lah dia. InsyaAllah my father arwah. Jadi saya biasa dengan environment itu. Tetapi dia juga melepaskan saya untuk menjadi seorang anak yang independent daripada usia kecil kan. Saya sepatutnya masa baru lahir saya dijangkakan tidak hidup lama. Why? Because waktu tu mak saya complication yang sangat teruk melahirkan saya. Okay. Ya, dan saya duduk dalam incubator lama selama 20 hari. Why? Sakit? And then I was premature. Ya. So, jadi masa saya sekolah rendah, saya akan selalu hidung berdarah. Saya akan pingsan dekat sekolah, jatuh dan sebagainya. So, arwah bapa saya akan datang hospital, akan datang sekolah dan panik-panik. Ya, sebab hidung berdarah and everything, and he got really worried. And then saya lahir di hospital universiti, Petaling Jaya. Okay. Dan bila arwah mak saya bawa saya pergi hospital universiti, and then nurses, doctors waktu tu yang masih kenal kan, masa tu saya dah 7-8 tahun. Panjang umur dia. Mantap. Jadi waktu sekolah, jadi saya mencabar diri, saya masuk jadi school runner. Saya suka cabar diri saya. Apa yang saya tak boleh tu yang saya nak. Jadi saya berlari dengan hidung berdarah pun. You kental juga lah Kak. Yes. Kental lah. Ya, jadi so kental tu membawakan you berani berhenti di titik manis you cakap tadi tu, and then you go on, apa jenis saja you langgar macam tu. Something like that. Yes. Dan okay, ada sebab kenapa arwah parents saya panggil saya manja, panggil saya anja. Sebab sepatutnya saya masa kecil tu dah mati. Jadi dia manja untuk bagi kau semangat cepat hidup gitu kan. Okay. So tetapi bila saya macam selalu macam pis-pisan, hidung darah, arwah bapak saya panik dan sebagainya. So waktu kecil lagi saya rasa saya kena cabar diri. Tu saya masuk school sports, saya jadi sprinter, saya pelari sekolah rendah kan. Dan saya yang choose to be independent. Dan bapak saya memang selalu nangis kerana saya. Dia selalu nangis sebab saya ada sedikit kedegilan yang ketara. Dia macam stres dengan kau ni. Sebab I insisted to be very independent. Kental you. Jadi sebab tu bila saya buat kawan kat sini, dia cut off. Dia maksudnya macam nanti dia ni kan dia satu macam degil. Hantar dia ke sini pula. Atas sini pula. Hantar dia ke sini pula. Sini pula. And ada one time my father kakak saya, anak saudara dia dari kampung datang duduk KL. Jadi kita banyak saudara mara dari kampung, stop over dia adalah rumah kami. Okay, untuk start live dulu, then after that then baru diorang duduk rumah sendiri kan. So rumah kita memang pot untuk stop over lah. Jadi diorang ni dari kampung, dia akan pergi kerja kilang. Okay. So my father wanted my sister to feel humble about herself. Okay. You know. So my father kata, Lang, apa kata kau pergi kerja kilang? Ikut si Am kan. So my sister kata,
abang nak Kak Lang kerja kilang. Dia kata, ya. Tapi adik engkau kena ikut kau sekali. Jadi ada berkawan. Okay. My sister tak nak. My sister tak nak kerja kilang. So I kena ikut because arwah my father kata, my sister kena ada teman. Okay. How we do this? Okay. Jadi kita kena test lah dengan tempat kilang tu untuk macam letakkan komponen, betul. So saya dengan sister saya, okay, my sister tak nak tapi dia buat laju. Okay. Dia tak nak tapi dia buat laju. Okay. Saya buat slow-slow lah sebab kita tak nak, kita slow-slow. Jadi dia dapat, saya tak dapat. Dia pengang. So pada saya, in life you choose, you don't want, you don't do it. Alright. Itulah pengajaran dia. Itu pengajaran dia. So when you ask me, okay, bagaimana bila kita masuk dalam industri kreatif, adakah kerana zaman fly kita? Satu yang kita recognize, Zarul, adalah sesiapa yang pernah terbang dengan Malaysia Airlines System atau menjadi pramugari, dia ada satu identical perangai yang sama. Yang kita recognize ni, kru ni, MAS ni. Betul tak? Letak dahi tu dah nampak. Kan, macam Zarul cakap, Kelly ni macam the first encounter you, cara you approach, cara you say hi, just like macam aku ada dekat office kan ni dengan kalangan cabin crew rasa macam tu. Yes. Sebab kita ada persamaan dari segi disiplin, dari segi bawa diri kan. Dan lagi satu Kak, satu yang saya pun encounter Ziana Zain, my first encounter Ziana Zain masa dia dah bau tengah top, dan dia masuk tempat tu, ada kita nak jamming dengan band apa semua. Dan I was a singer masa tu, bukan penyanyi lagi lah, penyanyi biasa-biasa. Dia masuk, dia salam semua orang. I was like macam pelik. Oh, you salam semua orang. Macam rupanya bila masuk MS baru saya tahu kenapa Ziana Zain buat macam tu. Kita macam tu. Kan? Dan saya melakukan itu sampai sekarang. Sampai sekarang kan? Sampai sekarang. Maknanya kita pergi mana-mana pun, set bila kita bekerja, salam semua orang kita sama. yang start salam dulu, tak kira lah kau junior ke, betul, kau siapa ke, dan handy dan sebagainya, kita yang pergi kat orang tu dan betul, kita salam. Tidaklah macam okey. Yelah, kita masuk, kita salam. Yes. Lain kalau orang tu masuk, dia kena salam kan. Sepatutnya macam kita masuk tempat orang tu, salam lah, bagi salam semua orang. Dia tak kisah sama ada kita senior, betul, dan sebagainya, kita bawa diri kita begitu. Betul. Dan dalam kru macam tu kan. Itu the culture yang saya pun bawa ke alam pekerjaan sekarang lah. And bagaimana dia sinonim untuk kita bawa diri kita dan mengenal orang yang dalam industri dari segi sifat dan sikap. Adalah kerana pengalaman kita kan, fly dan berdepan dengan macam-macam passengers dari merata dunia. Jadi bila kita dalam industri kita bertemu dengan berbagai peringkat usia dan sifat dan perangai. So it's not new to you, but you recognize, okay, this is the creative industry. These are the things that kita berdepan dan kita biasa dengan suasana, cuma dalam situasi yang berbeza. Betul. Tapi tetap because kita ada the people skill. Betul. Kan? Dan people skills, people skill dan the emotional intelligence to understand human beings. Betul. Dan saya rasa that's why ramai mereka yang pernah terbang di awan biru, ramai yang ada dalam industri kreatif, kan, because of the emotional intelligence. Nazim Osman dan semua. Dan kadang-kadang dekat set kalau ada something seseorang tu yang rasa macam tak feeling well, I think kalau dia cabin crew, for me pun, kalau siapa-siapa saja kat set tu rasa tak sedap, kenapa kita yang attend, kita yang cuba tanya ada penerdor tak, siapa ada penerdor. Biasa. Betul. Alam flight kita kan, kita yang kena attend benda tu kan. So benda tu jadi macam your nature dah, second nature kita dah. Macam yes. Dan kalau kita tuang air dekat set, kau nak air tak? Akan jadi begitu. Kadang-kadang dia orang malu, Abang Zarul tak payahlah saya tuang, Abang Zarul tuang untuk saya lah, macam apa pula. Saya cakap aku dah biasa lah dulu, dah biasa dia bagi drinks kat orang tu, biasa, tak ada apalah. Dan bila orang nak buat drinks untuk you, cakap tak apa saya buat sendiri. Betul. Betul. Itu the culture yang best lah pada saya. Pada saya, MAS melatih saya. Dan saya dulu tak berani sangat nak bercakap dengan orang sebelum saya join crew. Lepas saya join crew,
Lepas saya berhenti, saya lebih berani untuk berhadapan dengan siapa-siapa saja, even BBIPs ke orang politik, saya boleh campur dengan semua orang. Sama lah dengan kan. Bagus. Sebab itu apa yang dia mengajar kita kan, bila kita attend first class or business class passengers kan, we have to address them by the name. Betul. Kan kita ada dia punya list of names. And ini I block sekejap. Sebab itu hari saya buat show. And then Sultan Selangor was there dekat bilik dia. And then dia tak ada guard, tak ada siapa, dia keluar, and then I pun keluar, terserempak dengan dia. Ada seorang budak cameraman di sebelah saya. Saya nampak dia. Ampun tuanku. I automatic macam ampun tuanku. Dia macam it's okay. Dia pun jalan pergi toilet. And then mamat sebelah dia macam, siapa tu bang? Ini Sultan Selangor. Tak perasan bang. Macam kita dah biasa dengan VIPs. Kita dah macam kita boleh, walaupun kita stun, tapi sempat lagi, ampun tuanku, saya tunduk, saya ni. Because that's how we were trained dalam aircraft dan dalam macam, training school. I secara benda tu second nature. Saya macam I pun terkejut. Sempat lagi aku. Walaupun Sultan Selangor dengan tak ada guard, tak ada apa, dia keluar macam tu saja. Tak pergi toilet lah, tak pergi loo. Very for me itu satu benda yang saya rasa pembawakan daripada daripada cabin crew juga. Dan bagusnya sebab apa, di Persada International pun dia mengajar kita membawa adab kita. Betul. Realize that kan. Yes. Dia membawa kita kat mana pun kita travel, adab tu tak tinggal. Betul. Sopan tu tak tinggal. Kat luar orang tanya, are you a Singaporean? No, we are Malaysian. Sebab selalu orang cakap kita Singaporean or Thailand. Betul tak? I selalu you are Singaporean? No, we are from Malaysia. Where is Malaysia? You know Thailand? And then you know Singapore? We are in the middle. But now need no introduction. Malaysia is very well known already. Yes. So itu adalah pengalaman yang luar biasa, Zarul, yang sangat bahagia. Betul. Dan cakap 7 tahun. Kat mana-mana. Saya 16 tahun. So wow. Satu pengalaman yang, that's why I happy sangat dapat buat podcast macam ni. Just like macam inilah benda yang saya boleh release, saya lepaskan rindu saya dengan kerjaya lama saya tu. Okay, dan saya menggunakan platform ini dan juga dengan editing, dengan lighting, dengan kamera semua, which is I suka, dan saya happy sangat. And then happy juga you dapat share, which is experience yang so-called senior saya sebelum saya, zaman yang saya tak pernah lalui. I think kita pun sudah menghampiri kegarisan penamatnya untuk podcast ini. Untuk podcast ini saja, mungkin selepas ini kalau kita dapat feedback yang menarik, mungkin kita akan bersama lagi, insyaAllah. Dan akhir kata daripada Elly Surati untuk penonton-penonton podcast, pendengar-pendengar podcast Sport Alam Geli. Baik, satu perkara yang saya terlupa nak selitkan dan saya harus mengatakan di sini. Ada satu masa tu dalam aircraft, waktu itu domestic flight, and then ada satu passenger naik, dia tengok saya, dia terkejut, dia macam terdiam. And then saya macam, kenapa kan? Lepas tu dia terus pergi ke tempat duduk dia, dan dia menangis. Dan saya cakap, kenapa? So dia kata dia terkejut tengok saya. Saya cakap, kenapa? Lepas tu, maaf Encik, why? Kenapa ya? Then dia kata pasal peristiwa Tanjung Kupang. Kan, peristiwa Tanjung Kupang. Dan tunang dia terkorban dalam peristiwa Tanjung Kupang dan muka dia sama lebih kurang macam saya. So dia rasa terkejut. I see. Kan. Jadi apa yang saya ingin katakan di sini adalah tentulah saya konsol dia dan kita ada berbual kan tentang perkara-perkara yang berlaku kan. Maksudnya bukan dalam kehendak tetapi dia dalam ruang lingkung takdir dan sebagainya lah ya. Dan dia menerima itu dengan baik. Apa yang saya ingin katakan, Malaysia Airlines System tidak banyak peristiwa crash dan sebagainya. Throughout berpuluh tahun dalam servis penerbangan, dia tidak berlaku
banyak peristiwa-peristiwa crash kan. Ada yang kita tahu seperti MH370, MH17 Tanjung Kupang, tetapi dia tidak ada dalam series of record bad aviation flight dari segi pengendalian oleh captain, co-pilot. Malaysia Airlines adalah antara yang terbaik di dunia, sama ada dari segi technical, dari segi service, dari segi safety. Sebab tiga-tiga crash tu bukan kesalahan cabin crew ataupun pilots. Tidak kan. Jadi ini yang saya ingin sharekan, kegemilangannya Malaysia Airlines System, walaupun adanya penerbangan yang lain yang ada ketika ini kan, tetapi ia tidak dapat menyaingilah kegemilangan Malaysia Airlines System, terutama sewaktu Allahyarham Tan Sri Abdul Aziz yang mengendalikan Malaysia Airlines kegemilangan System, MAS. Jadi itulah yang saya nak share kan pada penonton podcast. Alright. Pada pihak saya pula dan kepada subscriber saya yang telah request untuk nak Ellie Surati, harap you all semua dapat seberapa banyak pengalaman, boleh dapat input yang baik daripada Kak Ellie Surati. Of course kalau kita nak sentuh pasal bidang seni, I rasa podcast ni gonna be 5 hours. So kalau ini kita more tu pada experience Kak Ellie Surati dalam bidang aviation. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak Kak. Terima kasih Zarul. Dan hopefully kita lepas ni dapat bekerjasama dalam satu naskah, insyaAllah. Masa ni mungkin ada satu ketika satu drama tu saya sepatutnya jadi tapi tak jadi dengan Abang Rashid Sibir. Ada satu telemovie dan watak saya tu diambil oleh Kodi. Ada drama dengan Alin Laman Ramli something. Saya last minute sebab clash jadual. Tidak dapat kerja dengan you lagi. Alright, tak apa. Terima kasih kepada anda yang menonton podcast Borak Dalam Geli. Kepada yang belum subscribe, sudi-sudikan untuk subscribe dan kita jumpa di video yang akan datang. Assalamualaikum. Terima kasih.